Anggen, hala kehang pi lang gen te. Oh, kehang. Kehang pi to. Arni kachini angdeng sejam thupo. Puthot, ilitum along nangchetongdun Central pen ilitum kachinghon Lanjang Sarpo atovar angtong atovar aphan sitame rat hongja along arjap pen kachepalini aphansi pepeglo. Puthot, ilitum along nangchetongdun LA Kanchanbong mate LA along General Secretary atum Baneswar Rongphar aphan sitame rat hongja along kachepachini aphansi apor peglo. Puthot, dothulo. Puthot, dothulo. Antuno Bikram Rongphar, alangli ke Chokri a constituency along amephulo. Alangli aphan sitame rat hongja along kajat pen kachepachini aphansi apor peglo. Puthot, dothulo. Ilitum along nangchetongdun, antuno Zonal B, Ruphalongso LA spokesperson, Lanjang Sarpo, alangphan sitame rat hongja along kachepachini aphansi apor peglo. Arni kachini angdeng magi pans kang polo. Puthot, ilitum joining program mate amur chupak angdeng utam chupuruna. Non abangke Lumarki PS pen. Lasi mane nanglitum amen nangkalam ipo, nangkalam pumpo, lasi nanglitum nanglimen karju lo pulotangte ladak pu ase ipo thengwan kedai aphansi nangtum aphan chiningrilo. Agency, Muronto, Muronto masih nangpo, akai Muniram Teron, alangli BJP, BJYM, social media, West Karbi Anglong a in charge lo, alangli. Puthot, dothulo, Chandru Rongphar, alangli sitame BJP Kisan Morcha along, Mondol Chinthong, GS lo, puthot, dothulo, Jonsing Bey, BJP GS, alangli sitame Lumarki PS along General Secretary lo, BJP pen, puthot, dothulo, Samsung Bey, alangli ke Congress pen, President VLCC lo, puthot Sabura Bey, alangli sitame Congress pen lo, ex VLC lo, puthot dothulo, Mensing Ingti, alangli sitame BJP local committee along pen lo, Lumarki, puthot Harsing Ingti, alangli ke Congress pen lo, puthot Chinthong Teron, alangli sitame BJP pen lo, puthot Chandru Singnar, alangli sitame BJP pen lo, puthot Kambura Teron, alangli sitame BJP pen lo, puthot Himari Singnar, alangli ke Congress pen, puthot Lokhon Bey, alangli ke BJP pen lo, puthot Longki Bey, alangli sitame BJP pen lo, puthot Johnson Bey, alangli sitame BJP pen lo, puthot Longki Bey, alangli sitame BJP pen lo, puthot Salim Bey, alangli sitame BJP pen lo, puthot Longki Bey, alangli sitame BJP pen lo, puthot Joysing Bey, alangli ke Congress pen lo, puthot Longkiram Bey, alangli sitame BJP pen lo, puthot Rongbeson Bey alangli sitame BJP pen lo, puthot Elvin Turat alangli sitame BJP pen lo, puthot Kayat Beypi alangli ke BJP along mandal, Chinthong mandal along active workers lo, puthot Sarthe Ingti alangli ke BJP pen lo, puthot Lipson Bey alangli sitame BJP pen lo, puthot Jomi Teronpi alangli sitame BJP pen lo, puthot Nimiti Tissopi alangli sitame BJP pen lo, puthot Samson Ingti alangli sitame BJP pen lo, puthot Hemphu, puthot Limso Teron alangli sitame BJP pen lo. Puthot Ronki Bey alangli sitame BJP pen lo, puthot Sarim Bey alangli sitame BJP pen lo. Puthot non abangke Lumarchi PS pen bang aphan si kangton lo. Puthot Lumarchi PS abangke aphan si kangton lo, puthot non dan puthot Pinpo PS, under Pinpo PS. Langthe Senior Rong. Nanglitum aphan, nanglimen abra hongto, lasi nanglimen karju, kepe dak karju, kepe dak asal kepe dak rai nang sa bang chumi lo. Himari Senior, alangli ke ASDC General Secretary Branch Committee along lo. Puthot Bidasing Senior alangli ke BJP pen lo. Puthot Bonsing Senior alangli sitame BJP pen lo. Puthot Himari Teron alangli sitame ASDC pen lo. Puthot Bonsing Senior alangli sitame ASDC pen lo. Puthot Sarpet Senior alangli sitame ASDC pen lo. Puthot Longin Teron alangli sitame ASDC pen lo. Puthot Muniram Teron alangli sitame ASDC pen lo. Puthot Salongki Senior alangli sitame ASDC pen lo. Puthot Sekari Senior alangli sitame ASDC pen lo. Puthot Sabura Senior alangli sitame ASDC pen lo. Puthot Longsing Senior alangli sitame ASDC pen lo. Puthot Babu Senior alangli sitame ASDC pen lo. Puthot Himari Hanse alangli sitame ASDC pen lo. Langthe Senior Rong abangke aphan si kangton lo, puthot Damthupo, Lunghanpo pen, Lunghanpo along pen bang. Joyram Rongphar alangli sitame BJP pen lo, puthot Dhon Tisso alangli sitame BJP pen lo, puthot Raju Tisso alangli sitame BJP pen lo, puthot Robison Senior alangli sitame BJP pen lo. Men thang thang teman men thang. Puthot Lunghanpo sitame aphan si kangton lo, puthot Damthupo, Lunghanpo APS. Puthot Bawan Tisso alangli sitame ASDC pen lo, puthot Mansing Tokbi alangli sitame ASDC pen lo, puthot Ringbon Ingti alangli sitame ASDC pen lo, puthot Manoj Singh Tokbi alangli sitame BJP pen lo, puthot Robin Ingti alangli sitame BJP pen lo, puthot Babu Hanse alangli sitame BJP pen lo, puthot Saithe Tokbi alangli sitame BJP pen lo, puthot Mansing Tokbi alangli sitame BJP pen lo, puthot Bidasing Tokbi alangli sitame BJP pen lo, puthot Dosing Tokbi alangli sitame BJP pen lo, puthot Sarsing Tokbi alangli sitame BJP pen lo, puthot Lunse Tokbi alangli sitame BJP pen lo, puthot Niju Hanse alangli sitame, alangli ke Congress pen lo, puthot Sika Tokbi alangli ta Congress pen lo. Longbo Hanse along pen. Puthot Dilip Ingti alangli sitame BJP pen lo. Puthot Arjun Bey alangli sitame BJP pen lo. Puthot Bida Ingti alangli sitame BJP pen lo. Longbo pen ke aphan si kangton lo. Puthot Damthupo, Janu Langpeng PS pen. Janu Langpeng PS pen. Jonali Teronpi alangli sitame BJP pen lo. Puthot Jonasing Kro alangli sitame BJP pen lo. Puthot Kamsing Tisso alangli sitame BJP pen lo. Puthot Jonali Teronpi alangli ke hadak BJP Women Wing along President Janu Langpeng along pusi pu. Dapat lo pu. Puthot Dhansing Ingti alangli ke Congress pen lo. Puthot Sika Teronpi alangli sitame Congress pen lo. Puthot Khonsing Kro alangli ke, alangli ke ex Congress President Janu Langpeng PS along. Puthot Kave Ingtipi alangli ke BJP pen lo. Puthot Kadon Ingtipi alangli sitame BJP pen lo. Puthot Kambura Rongpi alangli sitame BJP pen lo. Puthot Seng Teron alangli ASDC pen lo. Puthot Sartin Tokbipi Sanglim Tokbipi, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Sarsing Ingti, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Sika Beypi, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Wilkin Tisso, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Rupsing Tisso, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Thupon Tisso, alangli ke Congress pen lo. Puthot Baun Tisso, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Biren Hanse, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Khorsing Hanse, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Rupsing Ingti, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Banglong Ingti, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Bikram Bey, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Maru Teron, alangli sitame, alangli ke ASDC pen lo. Puthot Ram Rongpi, alangli ke BJP pen lo. Puthot Robison Bey, alangli ke BJP pen lo. Puthot Senat Kro, alangli ke Congress pen lo. Puthot Darshan Teron, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Sangke Tokbi, alangli ke BJP pen lo, ASDC. Alangli ke president ni pina hukum, puthot Sangke Bey, alangli sitame BJP pen lo. Jaluk Langteng PS. Puthot Duthuna Rangsing Kro, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Marsina, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Karo Hansepi, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Hado Hanse, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Senat P Tokbipi, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Longsing Tokbi, alangli sitame BJP pen lo. Sika Ingtipi, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Longki Hanse, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Jonali Ingtipi, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Niji Hanse, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Kaet Phangchopi, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Kare Teronpi, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Borsing Ingti, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Rasinja Hansepi, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Saipho Ingti, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Himari Hanse, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Juli Ingtipi, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Biren Hanse, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Rukta Senarpi, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Robin Tokbi, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Sami Ingtipi, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Jiten Hanse, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Honmini Ingtipi, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Jiten Phangcho, alangli sitame, alangli ke ASDC pen. Puthot Rupsing Tisso, alangli sitame BJP pen lo. Puthot Duthuna. Puthot Puthot Achom Kimi PS pen Duthuna. Ake Longsing Kro, alangli ke kedamtang BJP PS committee along president lo, local committee along president lo. Puthot Duthuna Umsirang PS pen. Umsirang PS pen Mukrang Ingti. Mukrang Ingti. Puthot Duthuna Babusing Hanse. Puthot Duthuna Kongripi PS pen. Puthot Kongripi PS pen Duthuna. Kechengsi lake Lamsing Bangro Kongripi Congress lo, alangli ke Congress pen lo. Stanley Bangro alangli ke BJP pen lo. Puthot Ramsing Kro alangli BJP pen lo. Puthot Bobin Sene alangli sitame Congress pen lo. Puthot Bikram. Bikram Kro, alangli BJP pen lo. Puthot Romeo Tokbipi, alangli ke BJP pen lo. Puthot amen ketok abang lang thekthe. Jison Kro, nangli methang la chitara me kanal ho. Jison Kro, nalo do nangli. Achen kinipan juthulang, Dhansing Teron, alangli sitame kevang pen ajat aphansi pachini-iklo. Uri pi api local la Congress pi si chailo, la number isi Rasing Bongrung la neli lo, lapen Starwell Bongrung la neli sopo lo, lapen Rasing Kro, lapen Bihin Senar, Borlongki Ingti, Bikram Kro, Rumir Tokbipi, Harsing Senar, Bhubani, kita tadi. Rasing Bongrung Congress, lapen Starwell BJP, Rasing Kro BJP, Bihin Senar Congress, Borlongki Ingti BJP, Bikram Kro BJP, Rumir Tokbipi BJP, Harsing Senar BJP, Edison Hanse BJP, la nangmena para mo pena kum, dak hamphang along nangta bining no. Prodip Kro, BJP, Kuripi, Samsung Kro, Kuripi, BJP, Longki Kro, Kuripi, BJP, Basapi Tokbipi, Kuripi, BJP, Omphu Teronpi, Basapi Teronpi, Kuripi, BJP, Basapi Teronpi, Kuripi, BJP, Omphu Teronpi, Kuripi, Congress. Priscilla Terangpi, Kuripi, BJP. Longsing Rongpi, Batlok, Congress. Borsing Tokbi, Batlok, Congress. Babu Teron, Batlok, Congress. Hetsing Bey, Batlok, BJP. Monsing Bey, Batlok, Congress. Vaisong Teron, Batlok, BJP. Bura Teron, Batlok, BJP. Sarthe Teron, Batlok, BJP. Longsing Hanse, Batlok, BJP. Akash Bey, Arlong Sarlang, Congress, Vice President. Nual Teron, Arlong Sarlang, BJP. Lawrence Bongrung, Kuripi, lapen neli sopo lo. Alangli sana than thang dulu. Sanjit Teron, Kuripi, BJP. Jitan Lekthe, Dengthawali, BJP. Bang koran erke. Lanchal. Kadokave dak bang tahu stop la, la Kuripi PS pen. Kadokave pini kaprek kaprek asong pen chengsi pini ladak APHLC mate ilitum kachinghon Sir J I Kathar nangkejapon atovar along mesen pen ketheklongsi nangtum kevang pen nangchetok rin thai apot nangtum aphan sitame choro parpiklo. Lapen kadokave pini don pharo isi ra don throkkep ra nerkep. Oi, sir, nang solo, sir. La line, line mala. Pide vet vet nang bosa. Yo, non ke, neli kardom nangji po. Marang si, yes, sir. Hala, Elias. Akhirnya Elias Phangcho, alangli sitame dak vang pen nangchepak dei nangsi. Parpiklo. Puthot dothulang, Singular PS, Malangso PS pen, Matthew Teronpi, alangli sitame vang pen chepak dei nangsi parpiklo. Puthot dothulang. Puthot Jimmy Kembe, alangli sitame lo. APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! J I Kathar long live! J I Kathar long live. J I Kathar long live. APHLC long live. APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Inglong Akhei Chesong pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. APHLC long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. APHLC chephe peding nang. Padi nang, padi nang. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. APHLC long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. To Sardam pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. APHLC long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Inglong Akhei Chesong pangdam nang ma? Pangdam nang, pangdam nang. APHLC pangdam nang ma? Pangdam nang, pangdam nang. APHLC long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Inglong Akhei Chesong pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Inglong Akhei Chesong pahai nang ma? Hemprek Guwahati! Hemprek Guwahati! No Autonomous State! No Autonomous State! APHLC long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Angtong Ingti long live! Long live, long live! Bikram Hanse long live! Long live, long live! Bikram Hanse long live! Long live, long live! Bikram Hanse long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Angtong Ingti long live! Long live, long live! Bikram Hanse long live! Long live, long live! Dhaneshwar Rongphar long live! Long live, long live! Dhaneshwar Rongphar long live! Long live, long live! APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Hemprek Guwahati! Itum sangse! Hemprek Guwahati! Itum sangse! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! To, hang tha to. APHLC long live! Long live, long live! APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! J I Kathar chephe peding nang ma? Peding nang, peding nang! Inglong Akhei Chesong chephe peding nang ma? Peding nang, peding nang! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Pahai nang, pahai nang! Pahai nang, pahai nang! Inglong Akhei Chesong pangdam nang ma? Inglong Akhei Chesong pangdam nang ma? Tribal unity long live! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Kecho aso aphan ate labo! Kecho aso ate labo! Kecho aso aphan prung ma? Sixth Schedule long live! J I Kathar long live! Angtong Ingti long live! Bikram Hanse long live! Dhaneshwar Rongphar long live! No Autonomous State! No Autonomous State! Hemprek Guwahati! Hemprek Guwahati! Ese anda chumprok sulap lo. To, armu chipon deng bangke. Bang si anton pulo. Puthot, ilitum mesen mesen alam arjupon lonang. Kechengsi lagi pini nangchipon abang si pen ilitum alam arjupon lonang. Atungai Muniram Teron. Muniram Teron. Kechengsi itum lam arjupon lonang. BJP asong chosi pini dak ilitum APHLC along nangchepavardunlo, lasi kopi apotsi BJP along aning kedokde pen, lapen kopi ajoine si ilitum APHLC along nangchepavardun ma, laso aphuthak la ilitum thihek pen, atungai Muniram Teron ahin pen la ilitum lam arjupon lonang. Pardon. Neliphan pini labangso amei along Sixth Schedule Awareness Camp mate Mass Joining Program amei along neliphan lapuson lamthe kejai mate lamthe neli ning alam nangpachethan long apor nangpipot alangtum aphan chorolo. Lapen ke pini laso amei along kacharipon mei Hemphu Kahai, lapen laso mei ahong pharla along kedo rapet neli abang la amen abang ke chini-et-lang, lasi laso amei along adai along kedo kethe keding sar kedo-an, kedo-an lapen ke ri baido atum, nimarli atum, lapen ladak mei along nangchetongdun. Pini APHLC asong aphan kekroi mate kachepokdun amei along nangchetongdun korte muti pie phurun po phurun atum aphan neli lamthe aphan the ako neli ning aklong pen suri suri akardom pajirlo, kardom. Neli abang ke alamthe abang ke than thek-oji lapu abang ke kalilo. Kedamtang apor ahut BJP si klemlo, an abang pini abang ladak do thuktok, laso aphuthak si alangtum abang ke kopi apotsi dak kevangjui ma, laso alamthe chethan nangji, alamthe si neliphan abang nangpatanglo. Lasi neli ladak kevangjui adim abang ke lapulo. Neli abang ke lasonlo, mane social media mate news abang langpi. Hala news kelang along pensi abang ke neli abang ke neli news lang luchok. Halaso news kelang ta kodak lo kelang, nanglitum ta langhor kedo-an ta news lang. Sitame neli news kelang abang ke lapuson. A news langpo, hala comment box pu do. Comment box along ingpupo. Mane hala Karbi Anglong Autonomous kachari atum CEM, EM mate MLA atum alam kethan ke. Konat ne a view do, comment do seta hedi, bang hini bang kethom apar ke akimi comment ke bang ave. Sitame labangso asong latum aphan kejarpon Sixth Schedule kapangtang mate Hemprek apharman kachesong ke asong, APHLC sar kehai, jai sar kejapon asong along abang ke. Labangso a news along ke, non dak ta net do, nangtum non langnon. Pini amei along sitame, dak ilitum ke bang pharo sira, bang ko-an si pini ahum atum si joinchot. Hala dak Langtu apam along ke latum, itum pen ongchet tahai. San pineng ve nangtum aphan neli nangthan daklo, pineng ve news along langnon. Ilitum amei along news along kero-ong ma, latum a news along kero-ong ma. Lake nong ve masi challenge lo. Lake langnon. Non mane live tame pinon. Live sitame itum live kepilong non masi comment si itum pu chene lakha chene. Tame hala dak tharu pen lo, PF lo. Inut det na like kepi non, like keber do ta. Lalu, non si neli kethan ta pute non ne tere ro pen lo. Lalu, lasi kedamtang apor neli ke pini si, dak abang e leme APHLC along abang ke karjap dun lang. Sitame alangtum mei kedo, Central Committee atum ala, chu ala, Mane sonde baha alangtum Kheroni along batai ni kethom mek do sa neli chetongdun. Halaso kachetongdun kopilo. Neli laso aphrang ke John Jilang lapen neli ning kamatha thelang same news kelang along pen. Nanglitum aphan mesen mesen comment lake okol Karbi Anglong pu kali. Dima Hasao, Karbi Anglong, West Karbi Anglong, lapen anparta North East seven states along, jeneba Arunachal, Meghalaya, Tripura, lahai pen sitame mesen mesen nangtum aphan comment do. Halaso comment along la sar atum lam kethan comment sadi nangtum theklong. Bang aso, bang akhei, bang amonit ilitum Karbi Anglong thangnat ale nanglongdunji ave, ta halatum kopilo to. Nanglitum Karbi akhei, inglong aso jongsi nanglitum ajakong chironi, nanglitum akari neng prote Karbi Anglong along ingtang kring aso Hemprek nanghan piponji lapen ke rat aphan chesong piji ke APHLC asong helo. Nanglitum jongsi laso asong along chirang thekthe pote nangtum ST mate inglong aso ke kevirji ajak ding delo pu nangtokdun atum do. Laso ke kurche halahai news nangtum puro nangtum theklongji. Neli ke halahai pensi kelang. Halahai pensi kachinidam. Lasi ako neli nangtum aphan choningri thupo. Non ladak ilitum kedong bom ta 50% ba 80% ke ilitum Android phone lapen ador kethe atum ko atum si-ong. Lasi akaprek huma si lam le pudunde. Chinthong along bang ilitum paphipik lang. Social media active pik nanglang. Ilitum mei meeting kedo kachingvai chingsai sitame ilitum ta pangjardun nangji. Laso kapangjar pini ilitum aphan latum pulo atok adim si itum e patanglo isi alam. Thik ase, itum atok adim si nangpatanglo. News channel kedam social media ke atok along damdelo. Pirthe adang si chetang ri. Ilitum ta lasi kenai. Lasi pini amei along ke si ning arong ta do. Ning goi ta do. Ning goi abang ke nelitum kecheng pen neli ke John Jilang sitame alangtum alongsi do. Lapen cherap do nelitum lamthe abang alongsi biji pulo. Nelitum halaso amei kebiji pu alam karjulong pen lapu-an si latum aning keheno aning kesauro. Je ladak abang ke nangpadolongle pu pen latum angsong pen thangnat a-schedule meeting sitame meeting a-schedule bonai si latum lamthe abang along bilo. Sitame ilitum ingtang kring apot, ining chetheklong apot, ining chethekthek do apot, ilitum tame pini pachun longlo. Lapen lapu-an pachun pen angbong ilitum kachupha luhi saku tame itum long dolo. Lasi Sixth Schedule alam, Hemprek alam, pirthe alam lang ready. Abang kethan thelo ilitum aphan ekethanji, ekemumji, ekapachini atum ilitum alongsi dolo. Lasi neli apor alam ta do apot, pajirmi nangji pulote apor nangkokji. Sitame APHLC along neli kevangji alamthe abang lapulo. BJP asong alongsi kedamtang ningkan pho abang ke neli ta klemlo. Pini ansi APHLC ok avi pen abang ke dopamelo. Kedamtang ke BJP alongsi klemdunbomlo. Lapen ke nanglitum matha thai. Neli mena jongjung aphan si mathalok pute ahok. Neli ta BJP alongsi donang nangpolo. Neli kedun pen hala nanglitum aphan nangther, ichet ta singbat be. Neli lapu nangdun ke neli mena aphan ke penang nangkelos do. Alam abangke neli hem asor sitame Orunodoi do. Hem pu sitame neli methang lasi registration kurlo, PMAY-G ta do. Som Amrit Sarovar pu scheme ta 30 lakh neli men pen do. Bill kelongle pu sita Rongker set, waiting shed ta do. Lapen ke school along SMC along ta president chuvoi lang neli ke. Sitame halahei kanahokji kedung do, kecholongji aphi theklong sita ne nangne. Hala ke nangne ke, neli aphan ke comment nangsi dokoklo. Lasi nanglitum aphan nangther, tumi nangve he. Jongsi APHLC mass joining along dundet abangphu pulote, eri hala ration card, job card, lapen ke hala Orunodoi nangthan lapji pu nangtum asap ta ningdiri. Kopi apot ningdiri nang ke. Ilitum election apor ahut nangphan suri hini nangpilok pen ilitum ekai kedorji kali. Jongsi ilitum kemang, ilitum alongri kejoklo pute, lake ili kai kali, mo uve suri ko-an esta jok verji lake. Kali ma puta, kedamtang apor ahut ilitum aphan rules and sanction ke itum aphan, ere district nangpiloklo, pini pakhu nama district ante, ilitum pakhu si un-e. Son thakthak si non ilitum akemang, Hemprek kangthir jongsi ilitum akemang non, jongsi chundet pulote ke la, ave kali si ning longle lure tik si laso state pakhu si un-e. Lasi ning kevai tik si rati lasi, ilitum matha pame pame si, labangso kengkam, labangso chotai, ilitum aphan Article 244A nangpachunji asong si, ilitum cherapdun pet nangkok si, kedo-an rat aphan neli ahin choningri pensi, neli lamthe aphansi ingtoi kolo apor alam do, pusi kardom. Choro Pal lo, adi Maniram Kro Panchthali, ilitum aphan, oh, Maniram Teron, ya, ha? Maniram Teron, alangli Panchthali, alangli ilitum aphan, mesen mesen, alang nangkethom pen, thangkot, puthot arjupon thulu nang, akai Longsing Kro, alangli sitame Achom Kimi a-press along a-president lo, alangli kopi koson pensi pini arni dak itum APHLC along nangchepakdun nangkok ma, laso aputhak alangliphan sitame thihek pen kapachini thansi apor pulo. Ta, pini ladak Amser aphir along ilitum APHLC meeting kachari pon bom po kahai, lapen ilitum kachinghon ai, Songja Sarpo, yes sir, atum a-group along kadokave nimarli atum aphan, anta neli kadokave aphansi Arnam ahirjume hangsi nangtum aphan APHLC kemang kachunji, apa kemang kachunvek nangkok pusi neli Arnam angno ahirjume hangsi nangtum aphan kardom nangpilo, kardom. Lasi neli apor enunvelo, neli Achom Kimi pen abangke isi ning kedo abangke nelitum pini abangke hadak abangke APHLC avedet asonsi nangtum mathaji nelitum pini abangke banghini vetlo, kevangsi. Athema nelitum abang hadak chingki chingvailo. Kejapon bom, aphrang kejapon bom ta nelitum a Mohendro Longpi dolo vice president akai ta. Lasi alanglitum abang nangpinkhatlo, ladak ilitum a-center le joining program hangthu na. Apot non abang hadak abangke nangtum an lang chona putin nangpo amat nelitum anti neli methang an si bang chonlo lasi. Halabangso arni la pini armu anat pulote neliphan ke dak neli thok lang hebat tek kami ho. Lapen kedamtang ta neli kaita ji aphrang ta neli pharo kre sirkep ra sari kuri ra throk pelo neli ta politics khaladun don te lang. Halaso ahut neli Kesot Terang atum ahut pensi kikandun abang lo neli ta, apor pen ate sikirla prok thek abang lo neli ta. Kiri Congress along, Congress cheplang pelo pu BJP along. Non BJP ta cheplang pelo paro chetrek kang le jeng. La apor kokolo chetrek nangkok. Halabangso aron abangke amethang ta aphan chetot ponbom, chetot ponbom, chetot ponbom lo. Nonke ilitum thangnat ta kaprek nangji avelo. Lasi neli angsong along ta jon amde. Neli methang ahem si kejon. Nangtum theklong ke. Lapen rat aphan pulo neli ke rat ke-ong along kedoji nangtum le nangtum kita ne nangtum pulo keji pulo neli ke. Non ta rat atum chekang ahem jong ke do. Non ta atum aphan isi chenangri dunji. Erong-bak asar hem ilitum tangkang sar mejo damlo ma avelang. News chot alalang. Risomar thengchot samuchar atumsi lang thekchot anchot la. Arong kena asar hem jongsi tangkang chen ano vevang adrong arong dam pulote laso phiri jangsi jangje he. Ilitum kem ke de laso do kem nang hu norke. Program dam sirang hu. Ano pulote ilitum lana kali. Lasi neli isi kechenangri abang apor enunvelo lasi nelitum center joining program halabangso ahut abang nelitum nangthangji, lasi nelitum center student hala dak jongsi chodap ason nangpangklong do pulote jongsi nelitum phangdet hai he pulote neli non neli non singko chokana kali ho adak nangvang ho adak ho. Lapen neli dak kevang kaphere o poli neli dak kelong nangji do neli ta dak kadokave lakh nerkep ta kelong kelong nangji do ta nangne. Kedam nang. Ina sok chok ke ha thale ta minu kurlong ke. Aminu kur dalo, aminu pilo, abhut. Abhut hang sudah ta minu kurlong bo. Lahelo lasi neli apor, enunvelo, lasi neli isi ning hon do abang ke, nelitum center abang ke, Amri Chinthong, la Langroi committee dokok amat pini abang ke, Amri Chinthong committee atum abang, bang ok apu dokok amatsi, bang longledetlo, ningkan sek pen nelitum abang ke dovai ta kachor longle, garen pasor longle, plastic longle, halaso committee atumsi bang Langroi pini ke ok kachupru, lasi nelitum ahin pen abang ke a committee dore apotsi pini bang longledetlo si nangtum angsong pen kevang asar atum abang aning oi ponpedet pusi neli ahin pen arnam ahirjume pen haidu chohangdunlo, lasi neli lamthe parading oilo, lasi nangtum aphan kadokave ta ilitum episo so aphan, ekorte kemuti atum aphan ta than nangpo. Labangso alamthe pu alam si neli nangtum aphan akha si neli lamthe pajirlo. Kardom. Choro parpero, aduan, Langsing Kro aphan sitame, alangli mesen mesen kan, ilitum aphan lamthe nangparjupon thai apot. Puthot, nimarli in pen ilitum lamthe arjupon lonang. Ilitum kachinghon arjuli Teronpi Langteng PS along avo BJP Women Wings along a President lo BJP. Alangli ahin pen ilitum jumesen jumesen puthot arjupon lonang. Alangliphan si, tabak asi athe athengno vang pen, rat aphan jumesen jumesen alam thanpo pusi ning thelo. To pini dak amser along, Rane program along, asomai along, charipon bom, mek tu bahai. Lapen ke, ilitum kachopha, ilitum sako ta neli ke, apu ta chini ade de lang, lasi. Sa, ili, ilitum sako kahai atum lapen women wing, ahi pen mohila, kahai pi atum lapen ilitum dak, si, STRC along. Ili kachethe mate klem rapet dam rapet, anto siya confidence na chetongdun, jirpo latum pen jirpi atum an sita, lasi neli ke dam athan ke, lasi ahok lo neli ke, BJP nangkeklang kecheng pen. Ahok lo neli ke Langteng along ke, women wing along, a president lo. Neli laso along chupiduk tum ko-an neli, ningkan sirkep ke pen utame thangta pen neliphan kelang pon ave. Neliphan kelang pon ave lapen ke, ahok lo nelitum abang ke, neli ke hala Longchor scheme pu ta to birong ta cherapdun nang ko neli ke, 1 toka ta non longledetlo. Kelongle ason dun pen. Hala non BJP sorkar atum non a mohila atum dolang tenglo abang ke program kedeng ta. Neliphan abang ke, neli abang ke, bisi nangthan-etlo. Women League keseng neliphan ke alangtum abang neliphan abang bisi nangthanpetlo mati. Lasi to nangpathan nang. Lasi neli la-an klem tame, neli ta nening ha, nening kedo party do. Apot neta, ha kecheng pen neta, Hemprek ke ha along si kedo, dula monit apot si neta. APHLC aphan neli ning kangsam si, neli ta lapu nangpathan lo. Lasi neli ta, thekthe riri pusitame, nanglitum kopima keklem nangji, laso ateng si neli ta, nangtum ateng nangbor-idun ikpo, lasi nanglitum along neli ta, neli ning kangsam pen nangpathan lo lasi, ankosi, ilitum, kachesong arang pusi, ilitum kachesong ajakong pangtang-ilo na, lasi, neli ke lam ta thanthe the lasi. Hemprek longle thikthak si pusi neli ke. Nanglitum aphan kardom nangpilo. Lam cholo. Choro parpiklo. Anju, tolong ni, Anju, Anjali Teronpi aphan sitame, ilitum aphan jumesen jumesen alam nangthan pathai apot. Puthot, damthan nang, ilitum kachinghon mei, LA amei pu, Akhai Bikram Hanse ahin pen le ilitum kemesen kemesen alam arjupon lonang. To, pini ilitum ladak Amser a polling station lo. Chinthong a constituency. Labangso along ilitum mass joining mate kaprek kaprek a party along kedodunbom akorte ingjir, ikmarli, nimarli atum pini ladak APHLC along nangkejoin dun. Labangso kedengpon amei along mei kajaripon Mei Hemphu kehai, lapen ilitum APHLC along man peng kangtuinei, lapen ilitum aphan tovar kathe-ang nang kejapon abangphu, ilitum asar, Sir J.I. Kathar, IAS retired officer. Lapen pini ilitum ladak kopai keme Central Committee pen thakthak nangkachetongdun ilitum asongja mate ilitum alamjai sarpo Angtong Ingti akehai. Lapen Vothatlangso LAC angkang pen tame nangkachetongdun ilitum a-General Secretary Dhoneshwar Rongphar akehai. Lapen Central Committee along ilitum ingjir marli atum aphan kapangtangpon, Women Wing aphan aphrang kejapon asongjapi ni Rita Kramsapi akehaipi. Lapen ilitum Vothatlangso LA angkang along a-Vice President Longki Timung akehai. Lapen ilitum dothulang LA along thakthak Vothatlangso angkang along Nijang Ingti akehai AGS. Lapen ilitum dak kachetong pini Central Committee lapen Vothatlangso LA angkang arlo lapen Chinthong a-constituency angkang arlo a-President Secretary lapen pini ilitum dak kachetong arat kethe keding an aphan tame neli ahin pen Vothatlangso angkang ahin pen nangtum aphan APHLC kachesong kardom pajir-iklo, kardom. Neli ahin pen lam kejaidun apor thanghodundelo, athema nanglitum ilitum asar pensi jumesen alam mate Constitution alam, Hongbidhan alam, labangso alam nanglitum alangli pensi karju kangtungsi neli ning thepon. Puvoiphit sitame minute 2 bak aphan tame neli nangtum ahin aphan pachinipon ingtung. Ilitum labangso a-party kopi apotsi pini prekjak ilitum pini an ketheklonglo. Kaprek kaprek a-party atum ta, a-BJP punoi, a-Congress punoi, hala regional party kachekrong ASDC atum punoi, ningkan 15 pen abat council kachari longtang angtelo Karbi Anglong along ta. Kali ma kalang di? Sita pini arni ilitum labangso party council along ilitum pangni longlelang, lapen assembly along ilitum pangnidun longlelang, lapen ha Delhi parliament along ta ledunlelang. Sita pini arni ilitum along rat abangke ilitum labangso party along nangkachetongdun abang ong na. Kopi apotlo? Athe abangke lahenlo, ilitum aphan kejapon, ilitum aphan nangkapachini abangphu, ilitum asar J.I. Kathar ahok alamsi rat aphan kethanpon. Lahenlo mati. Lason vet athe pensi ilitum along nangkedun, kali ma kalang? Pini arni jongsi ilitum asar ilitum aphan nangthanthedet, nangpachininedet, lapu asonte pini arni ta ilitum APHLC along chingrum thekthelang. Ha kaprek kaprek Bongo Sena atum a-party, hala kaprek National Party, halatumsi mesen pusi ilitum pudunbomlang. Sita apor thihek pen tame ilitum asar atum aphan nangbor-ipilo, ilitum iputar lok ilitum aphan agyan nangthaplo, labangso gyan nangkipi pen pini arni ilitum kechokche aphan non het jong ilitum along BJP pen nangkejoindun, Congress pen nangkejoindun atum ningjeponlo kadi. Kopi pusi nanglitum BJP chokche, Congress chokche, lapen ASDC atum kedamtang apor kachari chokche pu kaningjelo. Alanglitum ta be bo pen chethanlo kadi. Ilitum asar kethan alam, ilitum Central Committee atum kapachini alam, labangso alam nangkachinidun pensi alangli pini BJP chokche pu kejong ajakong dokok. Di. Lahenlo jakong. Kachini henlo jakong. Di. Lahenlo ke. Lasi ilitum asar atum aphan thangnat ta non nangpajirone. Ilitum aphan ring well nangpi-un-elang, kopine dongkol nangpi-un-elang, kopine hemso nangpi-un-elang. Itum aphan nangkipi-un kopilo? Ilitum asar atum aphan nangkipi ke akemesen kamatha ajakong agyan lasi nangkipi. Lahenlo kadi. Ilitum jongsi gyan jongsi ave pulo tangte, nangli hem thepo, Italian akuti kuti ahem nangkim sita, labangso ahem nangli chethengphunji kali ma kalang? Chethengphunji di. Nangliphan akoror akoror tangka le nangliphan nangpi sita, nangli jongsi nangli gyan ave pulo tangte, labangso tangka nangli kopine si thangoi aji kadi. Lasi APHLC along ilitum asar ingtang kluk pen ilitum aphan nangchapponlo, labangso along itum kacherap kacheto pini itum rat atum chetodunbomlo, lahenlo kedi. Lasi neli pachingponlo, sita neli ethe alam pachini ingtung. Kedamtang apor ahut, Vothatlangso angkang pen, ilitum Central Committee, ilitum asar President pen, ilitum aphan direction nangpilo je, bang bang tame state kachehang loklo. Kamatapur tame bang state kachehanglo. Tripura atum ta bang state long-et ako kachehang pulo. Lapen hala Eastern Nagaland atum ta bang state kachehang pulo. Sita ilitum Karbi atum dodun kit pusi ilitum, kopi apot pusi ilitum sarangthan si ilitum rally pangchenglo kedi. Labangso ni sirkep a-rally ilitum West Karbi Anglong kebi Chinthong homosti ta ilitum ladak pensi rally pangchenglo kedi. Dak mane nangdun nang doma. Doma ve. Doma ne. Lake. Areng sose bojok ta. Sose de. Kalang. Areng sose lapen ilitum ingsamjin pen labangso kachesong a-rally itum pachunponlo. De. Lason dak si ni sirkep ilitum patangpondetlo. Patangpondet aphi abang kopilo kacheplang. Nelitum aphan bang proxy aphan abangke patek nangpondetlo. Non ta elat do pu Kursing Timung akehai alangli inutlo, inut abangke nelilo, inut Chesterfield Kro lo, inut Baliram Kro lo, inut Nabakanta Kathar lo, lapen ilitum a Vothatlangso General Secretary Doneswar Rongphar alangli ta ijon ke jail nangdodun. Amatsi alangli ke bail long baptang. Asal ilitum bang throk atum abangke jo krephli ni krephli adaksi dolo. Jo, amatsi jail pulote nanglitum mane phere-ri tahai de. Kali mana la? Neli ta pherepiklo. Ko pusi jail ke dodun ning ma lo. Arnivang si meeting, arnivang si kedam long, keklem long lapu le he. Amat a-jail arlo lodun choklo thangta ave ladak ason. Ha arlo monit tokpon. Jo. Lasi kaphere ning akam ave. Kaphere ning akam ave, lapen katherak ning akam ave. Nelitum aphan jail nangpon kopi apot? Kopine chainong kachonghu ma? Kopine arloso alam ma? Amiri santi alam ma? Kali kadi. Nelitum aphan jail nangkepon lake, isonvet pen alam. Karbi Anglong Autonomous Council atum elected atum hemprek kevaneng atum lo vanvedet, labangso government aphan itum aphan hemprek nangpinoi pu kachehang laso apot mati. Kalang kedi, nelitum anta, lapen nanglitum anta, labangso rally nangpachundun ta, neta ring isi longji mene, Orunodoi scheme atangka longji mene, bill lakh ni ba dollar longji mene pule kamatha kali di. Anuttin ta Autonomous State Article 244A ningkan phokep ra kethom plengtanglo, labangso nangkepipedet apotsi ilitum kachesong. Lalo kedi. Lasi ilitum ington nangne, lapen ilitum aphan nangkachinekji an nangchineklo, nangpher an nangpherlo, ilitum asar aphan abatai batai, khele kaman pen apran karmutji aphan kabor-i, police atum aphan, Bongo Sena atum aphan, toi pen alangliphan gari aphi aphi kaparplungdun, lahai hui asai ta klem-etlo. Non abangke kopilo itum aphan nangke-un-edet ke, itum aphan nangke-un-edet ke, ilitum asar aphan ke-un-edet ke, pini arni ilitum asar along alak alak amuluk arjapdun pak amat itum nang-un-edet. Lahenlo alam abangke. Lasi ilitum derdelo, 2024 mate ningkan 2024 moninglo, halabangso ahut ilitum manghukedet nangpo, lahenlo mutpi alam abang. Ilitum jongsi non kevangji aningkan MP election ahut ilitum asar J I Kathar aphan jongsi itum pahaidun, chotoidun, ha Delhi toidunlo pulo tangte, ilitum lahai kachesong alam abangke ilitum asar hadak table tame tengdunpo democratic aron pen. Kali ma? Sitame ilitum asar aphan jongsi ilitum Karbi Anglong patot joi pulo tangte, labangso Article 244A kelongvek nangji ta ilitum longledet khangjangji. Lasi ning chipi ko nanglitum Chinthong arat do-an tame, lapen ilitum Vothatlangso angkang 29 homosti tame, lapen Karbi Anglong angkang atok ano, ha NC Hills an tame, ilitum klemponbomlo, labangso a-mission ilitum non kevangji aningkan along, ilitum ning cherot khut pen la, ilitum asar aphan kapahai aphan le, ilitum chesikpon ding nang pusi kadokave aphan neli pachinipon. Lalo. Lasi neli ahin pen, jaipon avelo, ilitum along central atum ta nangli tuelo jo, alanglitum tame kejaipon alam do, lapen ilitum asar pen ke nangtum kadokave kachinine alam an tame nangtum arjudun thupo pusi neli ning theponlo. Lasi la-an jaisi neli lam ingtonponkoklo, phe thom aseme ateng pensi neli lam ingtonponkoklo. APHLC pangtang nang ma? J I Kathar pahai nang ma? Sixth Schedule pangtang nang ma? Hemprek longle-tik! Hemprek longle-tik! La-ansi neli lam ingtonpon-lo, kardom. Choro parpiklo, ilitum akhingwon LA amei phu aphan sitame, ilitum aphan jemesen jemesen alam nangkethan nangkenungpon thai apot, alangphan sitame choro parpiklo. Puthot bangphu lo, ilitum kachinghon Vothatlangso LA along a-General Secretary ado Kongchunbang Athene Baneswar Rongphar ahin ponlo, ilitum puthot jemesen jemesen alam arjupon puno, alangphansi non apor piklo. Pini Chinthong havar along, Sing Doloi along APHLC party pen Sixth Schedule awareness lapen mass joining program along mei charipon meiphu akehai Teron Sangho lapen central pen mate man kethenei lapen ilitum kachinghonnei, ilitum a-party a-president Sir J I Kathar IAS retired lapen central pen nangchetongdun asongjapo, ilitum kachinghonnei General Secretary akehai Sir T Rongphar lapen central along alamjai sarpo akehai Angtong Ingti lapen central along organizing secretary akehai Kursing Timung pen chenglok women's wing along kepangtang lapen kaikevang arnivang karjap kluk asongjapi ilitum kachinghonnei ni Rita Kramsapi lapen central neli hai apor alam ta do apot central along kachetongdun pen kachetongdun asongjapo lapen nelitum Vothatlangso LA along klemrap pen asongjapo akehai Bikram Hanse, LA president, lapen nelitum LA along klemrap pen chesongrap pen asongjapo akehai Habe Ingti, Assistant General Secretary, lapen LA along Vice President akehai Longki Timung pen chenglok Vothatlangso LAC keparlo Women's Wing along karjap thip asongjapi ni Lily Beypi pen chenglok lapen dothulang Vothatlangso angkang along chepaduk krup asongjapi ni Rose Englengpi lapen alanglitum vangrap pen asongjapi lapen nelitum dak chetongrap pen asongjapo lapen pini labangso amei along nangchetongdun arat do-an aphan pusitame neli ahin pen APHLC akardom pajirlo, kardom. Ilitum APHLC party kopi aphansi karjap ma puke kadokave arat sitame chinilo. Chini puvoiphit sitame ilitum labangso akemang mate ilitum akemang jasemet pet Hemprek lapen keche kebe aso amen voter list pen kanghan jasemet pet ke lake mati di. Lasi Hemprek alam ilitum chethan sinang. Hemprek pu ahormu ke ilitum emek pen theklong lorle. Lapen ilitum ko-ansi ardi kedo ma puta ilitum lin sitame lin thekthe. Sitame ilitum pangbar damthek. Pangbar dame mohet jong di labangso party along nangchepahokdun mi asongjapo atum ningjelo ke. Neli ke bill kelong nangji ta lakh 30 dolang, lakh 10, lakh 5 dolang pulo ke di. Sitame halahai le kethe kali. Neli jongjong rengchot ke chokche. Di, neli jongjong rengchot chokche pusi BJP che-obup mate alangli katiki duntanglo, chodun lok chotlo. Sitame hala pathethe si hemprek si lang. Keche kebe aso amen voter list pen kangthan si lang pu pensi dang chepok dunlo. Hala helo ardi ke. Akenangsot. Hemprek ko-ansi kenangsot ma puke hala dak pensi itum chini nangpo. Itum palavan ham pen itum lin meji ma. Helo ke mati di. Hemprek halaso anglong atheng yo pu itum than me paklang me marap ham. Helo di. Sitame itum pangbar damlo. Lasi hemprek aphan puke mohet jong sitame itum LA along a-president akhai Bikram Hanse sitame thanlo. Di, jail nangkejang atum ta dolo. Pachuhet jong sitame bang throksi si jang pulo. Di, sitame neli abangke, ejo arnisi si neli abangke jail along si than thotlo. Alanglitum abangke ni krephli. Sitame laso along abangke nelitum jail jang rapet, party klem rapet atum ke thang alam ave. Sitame Bongo Sena atum abang pilo pudun ke, Dhoneswar Rongphar ke ejo arnisi ave jail kejangpo. Lake BJP RSS atum pen chemesen apotlo po. Alanglitum pen nangpatip thurap lang lata. Laso apotsi jokdap pranglo po. Advocate amat ta BJP RSS pusi advocate aphan ta nongno pilo lapulo. Sitame lapule pudam-et pulo tangte neliphan nangpajok. Advocate amatsi la bang throk aphan tame pajoklo. Pulo tangte la bang throk ta BJP lo ma. Di, kali ke mati. Lasi komatne nangkethan tap pen ke itum arju nangne. Non ahut ke itum mobile akai pina. Lapen documents lang nangji, approve do nangji itum. La-ansi itum ahok tin do nangji, kroi do nangji. Kali ma kalang? Lasi dak Chinthong along keklem a BJP atum sitame nangthan nangpu pulo tangte, amuk Dhoneswar Rongphar ke ejo arnisi vet pen pi apotsi jokpotlo, lake BJP atum pen chemesen apotsi jokpotlo pulo tangte, neliphan nangthan-iklo, neli alo chevanpo, pini abang chevanvedetlo. Lasi ahok tin nangne lahai alam ke, lapen komat ma nangthan ke BJP, RSS, Bongo Sena lo lake. Kali ma kalang? Hokji ma hok nangtum. Lasi jail kejang ke arnisi vet pu alam ave, ejo vet pu alam avelo. Lapule kachepatin-etji, akoi kipi thapji pulo tangte, dak ke APHLC along keklem atum dopik lang. Sitame angton ma ke jail jang thaite ke di. Pulo tangte itum BJP RSS lo ma. Kali ke mati di. Lasi ilitum Chinthong arat sitame hemso amen pen pathedun nangnelo. Athema lakh thomkep ong lang di hemso, hemso anam ko-anlo. 75,000 ne, lakh isi ne ko-an laban ya di. Hala lakh thomkep himula. Sitame hala panun tekan kuksi, alangtum labangso party along nangchepa-okdunlo. Lasi alanglitum aphan puthot itum ase kethe pen ningjar det pisi lang. Lasi ilitum asar dolang, ilitum a party president dolang, lamjai sarpo dolang, alanglitum pen ne, alanglitum aphan ilitum jasemet pen apor pilonang, athema alanglitum kevang helopik lapen kepachetang nangji adang thepik alanglitum. Lasi ilitum abang, nelitum abang ke dak Vothatlangso angkang an pen apor, neli abang ke apor cho-en dun-olo, lasi alangtum aphan le apor pipon thunang, lasi neli kadokave aphan ilitum la-an sose kachesong kepangtang ponji pu ning chethe pensi neli lamthe ingtonkok, kardom. Puthot choro parlo, ilitum kachinghon LA a General Secretary aphan sitame ilitum aphan mesen mesen alam nangthan pon thai pon. Puthot arni pachini angdeng nangpipi na Karbi Anglong yo atum aphan sitame pachinilo, nangtum chisi ma. Ilitum kachinghon Central Committee along General Secretary akehai Sir Kiri Rongphar, alangli sitame, alangphan sitame, muffler pen kachoro aphansi choningri-iklo. Puthot dothulo, ilitum along nangchetongdun Central Committee pen akehai Kursing Timung, alangli ke Organizing Secretary, alangphan sitame muffler pen kachoro aphansi choningri-iklo. Puthot dothulo, ilitum along kapachini pen nangchetongdun akehai Samson Teron, alangli ke Rural Secretary Central Committee, alangphan sitame muffler pen kachoro aphansi choningri-iklo. Kardom. Puthot dothulo, nimarli angton ni Santi Rasika Milukpi, alangphan sitame muffler pen kachoro aphansi choningri-iklo. Women Wings President Howraghat. Puthot dothulo. Kardom dei ho. Puthot dothulo, akehai Samsing Bey, Central Youth Wing a Secretary lo, alangphan sitame muffler pen kachoro aphansi choningri-iklo. Nirola Beypi. Puthot dothulo, ni Santi Nirola Beypi, CC President Howraghat Women Wings, alangphan sitame muffler pen kachoro aphansi choningri-iklo. Puthot dothulo, Central Youth Wing along Sports Secretary akehai Bidya Sing Terang, alangphan sitame muffler pen kachoro aphansi choningri-iklo. Kardom dei ho. Arni pachini angdeng ke aphansi kangton-iklo. Dothulo. Arni pachini angdeng abangke aphansi kangton-iklo. Nang abangke puthot. Oh. Puthot dothulo, ilitum along akehai Hukum Sing Teron, alangliphan sitame rat ahonja along pachini aphansi apor pilo. Dia pilo, dia pun muffler pen barricade dolo. Masi dia pun pupsi ning thilo, alangli sitame. Puthot non abangke ilitum asong apo aning pale, rumesen rumesen alam arjupan thilo. Puthot non abangke ilitum kachinghon Sir Angtong Ingti Kathar, Central Lolang Lamjai Sarpo ahin pale ilitum rumesen rumesen alam arjupan thilo. Neli lamjai o ke un-e lang. Kita amei dak doji pu nangthan ajirding olo amatsi cheklangdun rai nangji pusi neli ardi nangcheklangdun aphansi vangchonlo binong ke. Lasi mo isi thini than pen neli pejuli kokpo. To pini dak Chinthong constituency arlo ilitum kangdang amei lapen cheroktok amei, labangso amei along mei charipon mei hempo kehai. Lapen dak nelitum alohi sarpo aman pen nangchetongdun song ameiphu ha kehai J.I. Kathar, IAS retired, pen kechenglok, dak kongchunbang kehai Sar Kiri Rongphar kehai, lapen anparta organizing secretary kehai Kursing Timung pen kechenglok, Rebending mate Nimarli Asong Jati kehaipi Rita Kramsapi pen kechenglok, dak ove kumi ahin kelangpon, Youth Wing kongchunbang kehai Kersing Bey, pen anparta dak LA along Victor Hanse kehai meiphu, lapen kongchunbang kehai Honesor Rongphar, pen neli amen ta ram edetlo, ko dolang ilitum along legal cell secretary kehai Samson Teron, pen dak ilitum neli raprap, chesong raprap, songja sarpo sarpi kedo-an aphan neli aphrangsi man titilo, lapen kadokave dak nangchetongdun rong asar, rong asar, kethe keding, piso nimso, api mangthar, kadokave kedo-an aphan neli ning aklongsi pen nanglitum aphan kardom pachiriklo, kardom. Lasi neli kin pen kethanponji alam ke ethe the neli thanpon chotpo. Kechengsi bang eti kangdang amei apot, jasemet bang pharo isi ra throkkep ra nerkep abang pupui ting nangchepa-okdunlo. Lasi nangchepa-okdun atum aphan nelitum song ahin pen chodengpon-iklo, lapen nelitum ning the bang lalo. La thengpi thepo angkur ason nelitum angkur kesakdun thip pen labangso akachesong chunche tik nelitum nang-arjapdun thippo pusi nelitum ning chetheponlo. Lapen mo het la joining program mate la chepa-ok ahut kataram ke karju menei ke neli ta Chinthong along ano pini lo bono karju menei neli theklong ke hirjir ason. Basapi tok BP batlok BJP lapu ke mati kehang. Komane ka-et BP kungri ti BJP pu ke mati hirjir. Lasi hirjir ason si pu ke hir aju mesenlo. Kungri ti pelo ko kehir ta. Oh, alangli lo, kungri ti pelo ke di? Oh, aju mesenlo. Lapen anpar neli, ai, mo het BJP pen kevang songja sarpo alangli ahin pen kaningjeponlo alam along neli ethe the neli ningjepon kangtung abang lalo. Alangli aphrang konat asong si dolo, laso aphi kaprek asong si dolo, lapen non APHLC asong si dolo, chepereklo pusi pu. Lasi APHLC asong along kevang pen mo het jong neli kethan alam si kirui thu asonlo. Dak kevanglo pu pen nanglitum, ba nangli tame nang-arjapdun thip non laso kachesong chunche tik ke ilitum ke prap dolo, ilitum ke chekak dolo. Ilitum angbong le itum kachekaklo, kachepraplo pulo tangte matha non, ilitum ke non kedobom nangkethurmi a-ove lapen non kevangji a-ove aphan ta ilitum ke apran karmut tekanglo pule itum mathadet nang. Athema hala Tripura alam itum kaike hangkonglo, amethang alongle alongsi non ke adim kachohang thunang. Komatne komatne aphan kajinso pensi amethang alongle along longle chepeklo, sai pachitikilo, hem pachukimlo, pachobosilo, sita halaso adim along amatsi pini arni abang ke longle kepek, phelang kepek atumsi pini ke hemprek chohang thunangpo. Halaso arni ilitum theklong ingtung ma, ilitum inghong ingtung ma, halalo ilitum kematha nangji abang ke. Halaso arni nangkelelo pulo tangte non Tripura asor ke non ke lapu-an si angdeng kelelo, alanglitum ke abe abang ke odongledetlo. Abe abang kalilo, arangso alongsi odonglo. Arangso along odonglo pulo tangte, nangli kachithidunlo pulo tangte, nangli ot pichipo sita, nangli along, nangli ri along ke amek si dopo lake, abi si jangpo. Di, arangso along ke. Nang pen nangli lo phota pondetpo ke di. Kopi nangli klempo ke, matha un-e. Ot het nang ta ot ak abi mesen, lo phot nang ta bang pondet. Halasi halaso apor ke ilitum ke chonghong nangne. Non ilitum keklem ajakong do kedo ahut, ilitum le Karbi akarbak atum inglong aso atum ke abe ot thip lang pu neli itum chipu de. Sita ot chun sita abi si ke-ot lang gente. Di, ot chun sita abi si ke-ot lang, arang so kalilang. Lasi ot thip nang laso apor ahut. Lasi nelitum puver ke last fight pu. Hindi cinema along he. Last fight pu ke hala a-cinema kijutpo. La kacheteng ahut le kerelo na kijutlo. Kehailo te kehailo. No, lasi last fight pu. Non ilitum ma kachedam ke lake last fight lo. Laso apor ahut le ilitum ke pi-un nang, chipahai det nang. Lasi hala mohet song along pu cheterek cheterek lo pu kaningje abangphu aphan neli ahin pen abirta ke lahelo. Dak arjap thip nang, laso kachesong chundet aphi abang ke nangli cheterek tame pu neli pute. Sita halaso apor ahut abang ke cheterek melo ma cheterek nolo ma pu nangli matha melo. Oh, halaso apor ahut abang ke jongsi song, laso song along keklemdun pen pini nangli ning keputhip dokoklo, la ne kapreklo. Pamesen lang pulo tangte dothip non. Ning puthip pulote lake nangli matha det. Kachoklo. Sita non apor ke ilitum ke matha ta matha nolang. Cheterek nangma nangnema pu ta matha nolang ilitum ke. Chepat si chepat nolo ilitum ke. Laso kachesong ke lake chunvek nangpo. Lahei thepet kamatha nang ilitum. Lasi lam kejaiji atum ta dolang. Lapen sar aphan ta itum apor kipi, pi-ong kenangsot. Lasi neli lam kethan ajakong do pu ta kalilang. Amat pini ke nanglitum athengno ke nanglitum aphan nangchingthum nangchar-ilo, lapen nangcheklang-ji aphansi neli nang-adap dunchotlo. La ethe thini than pensi neli lam chengtonkoklo, lapen nanglitum nangkapidun apot neli ning samsilo, kardom. Choro paipero, ilitum kachinghon Lamjai Singpho aking Angtong Ingti athai aphan sitame, asai pen rejavet tiko. Puthot Tangte, ningmarli tangte ilitum arjupo na. Dei, chok dei. Tangte, ilitum kachinghon ni sangte, Rita Kramsapi ahin tangte, ilitum kemesen kemesen alam arjupo na. Man pilo apor nangkipi apot pini dak mei kacharipon alangliphan lapen man cheng kethenei akehai J I Kathar sir alangli ilitum aphan ikanghon kedo thip pen ajok alangli ilitum aphan nangkejapon aman pilo sir. Alangli along kaike nangkarjap dun akehai Professor Sarkiri Rongphar sir nangliphan man pilo. Lapen ladak kachetong akehai Angtong Ingti Kathar sir pen chenglok, akehai Sarsing Bey Youth Wing Secretary pen chenglok, akehai Dhaneswar Rongphar sir GS Vothatlangso pen chenglok, lapen Longki Timung Bithung President pen chenglok, akehai ilitum aphan Vothatlangso LA President akehai ik Bikram Hanse chorolo ik, akehai Kursing sir chorolo, lapen akehai Samson Teron sir Legal Cell Secretary chorolo, lapen jirpi jirpo kethe keding Women Wing kadokave ahin constituency pen rong rup kebi kethe pen pini mass joining APHLC along kevang kadokave aphan an sitame ning chingduklo. Aphrangsi Arnam aphan ning chingduk sina. Ning chingduklo, lapen non alomso bak si ningje longchotpo, lasi pangcheng pon-ik phitpo. Behind every successful man, there is a woman. And behind every successful man, there are, and behind every successful women, there are more women. Inut abangphu, inut apinso along, inut so-arlo Arnam pachorlo. Lapen so-arlo asong kachingthurdun anuttin ajirpi a-women asongjapi atum kecho nangthek ketheklong lake songjapi jirpi kedo-an kachelang thek pen ning isi kedo thek apotlo pusi sarlamthe kipu do. Lasi tang neli kejong damji kipu damji abangke ilitum aphan ikachepadukpik hip abangphu Arnam pen ilitum ahirjume kelong apot pini arnivang mass joining pini ilitum chetheklonglo. Lasi alangli ikejapon along ilitum constituency do-an, LA kedo-an, ilitum ning isi pen pinso kachesong along, arloso kachesong ta akenangsot pusi ladak ilitum chinidam nangji. Athema ilitum ahemprek kangchir ke ilitum 3 years decades ta soselo, more than 70 years ta soselo. Pini arni India along hemprek kehang Mahatma Gandhi ta sopinso so-arloso kachesong pen hemprek longlo India. Lason thakthaksi dak Karbi Anglong East West Dima Hasao ilitum akangchir ke ilitum arjudingpiklo. Tebon sitame 1969 aningkan hemprek longlo. Congress atum nangli Assam alongsi dodunji pukok. Pini arni nangli ilitum kadokave aphan phatek ekebeng, ilitum aphan kangchir kalang-it. Pini alam non ilitum, nelitum sar akehai sar J I Kathar sar pen ilitum vang, nelitum vangbom ahut nelitum akehai sar agari along dak kechethapdun. Inut asarpi alangli ningjelo, nelitum Chinthong arat chot kalisi Vothatlangso LA along anke kapaphi han le chojor dam ta nelitum aphan ke tangka poisa sika kep ingkoi lapusonsi longdam chotji. Kedam ladak pen ha Duaram la-an kedam kevang 200 nangji. 200 atangka khoros det pen nelitum hem nangkachele nelitum along thangnat ta ave. Lahelo nelitum akai ke Chinthong arat aphan ta nanglang tekang non pudi sar, ilitum aphan nangchingkidun inut asarpi. Lahenlo nanglitum akesung lapen ilitum akhei akesung ke anuttin songjapo doetlo, songjapi ilitum doetlo, lasi abangphutin asongjapo asongjapi atum ta nonke kachini ajakong dothiplo. Lapusi ilitum aphan nangkejapon ingthir-et lapen ahokpet asongjapo ilitum chelonglo, lasi itum longlo lapen hemprek ta kelongji lake prapjinpo. Lapen educate, agitate and organize. Lo thek pame lote voreng avarsai aphan le ilitum lo kacharli chot nangji kali. Ilitum kacharli kechini pen ilitum rong arat kadokave aphan ta ilitum organize dampik nangji. Ilitum mei meeting cherok tok amei ilitum dopik nangji pusi akehai Doctor Bhimrao Ambedkar, chairman la drafting constitution along Doctor Bhimrao Ambedkar kipu alam. Alangli ke kapaphi ahut akhei, Dalit tribe akhei, alangli ilitum aphan nangkachinghon angtheksi, pini arni laso asarlamthe ilitum chethan ponlong bomlo. Lasi mei meeting dopik nangji, kachethan nangji, constitution alam chethan nangji, Article 244 ilitum kehang ke ilitum ahok pen hang nangji. Ilitum phere nangne, athema ilitum aphan akehai Chief Justice Guwahati High Court Mongolian akhei kedo ahut alangli sitame pukangdaklo Diphu Court kevang ahut. Phereri voreng avarsai keklem atum anta rong damra rat aphan cherok tok amei Article 244A Autonomous State la long nangji pu thandam tup, thandam pame nangji pusi akehai Chief Justice pen sitame kethan kangdak. Amat phere ta thekthedetlo, phere ta dordedetlo, lapen phereji akam ta avedetlo. Itum kachehang ke kahelo tap kali, ilitum kachehang ke Constitution akitap, la non Jamborong along alangli ilitum aphan eho pipo, ethan pipo, akehai man pen kedo kachinghon-ai Sir J I Kathar sir, APHLC party president, alangli kethan pamepo. Haladaksi kachingthur ta dolo. Labangso Constitution along ke, la itum ke emethang adet kacheraiji aphansi ilitum ke ladak regional si pangtang nangpo. BJP ke ladak ke jokte pusi Asian countries a president Professor Jian Hong Liu ha ilitum aphan Japan pen sitame India along kevang pensi ilitum aphan nangthanlo. Nanglithang amonit atum pen nanglitum kehang abang ahok nanglitum hang pame nangji. Anke neli ahin pen ta implementing bodies aphan hemprek kenangji ahok lo pu neli ahin pen ta nangpupidun pamepo pusi Asian countries a president Professor Jian Hong Liu sitame 2013-14 aningkan nangkechechak dun do. Lahenlo kachesong abang ilitum ning aklong pen chesong nang lapen neli ning arlo keduk ke lahenlo. Kopi apotsi ilitum rong asar dochotlo? Pi apotsi SGB dochotlo? Pi apotsi NGO kedo? Pi apotsi basa pi amei kedo? Kopi apotlo pulo tangte emethang arong arat aphan kacherai ponji aphansi rong asar basa pi ta kedo. Kalang ma kali? Bonta rong asar atum kopi kamatha, kopi aning kamatha lama inglong atok si dampo, la longle thoi ajoine ke kengsang atum aphan chojorpo pusi non birta kelong. Konatlo Dongmukak pen chenglok ilitum a-Karbi Anglong East West Dima Hasao la longle keme thoi ajo along anke kengsang aphan chojor bom, chojor bom. Ilitum ke inglong atok atok si ilitum ke kat bom. La kali ilitum longle jor nangji ma jor nangne kengsang aphan? Kengsang aso aphan longle pinangji ma pinangne? Pinangne lapen ke pi ta nangne. Lahenlo neli lam ke ilitum non kethe keding arisomar akorjang atum neli ning dukpik, neli ning oipik, kopima neli ke Korean ta neli chohai he, bonta non kethe mi arisomar akorjang atum kove ke aphi lamlo, hor pen chenglok, drugs pen chenglok, angho kaike tame angnim tan phlu. Lapen kacharli asomar atum ta aphutar lok henglo lapu lake. Ilitum drugs chonang ma chonangne? Ilitum drugs chonang ma chonangne? Drugs chonate emethang si e-ok apran hengnopo. Sixth Schedule ke ilitum non 33 percentage vet le ilitum kedo. Edon pen inut vet banghini vet ilitum osomar kechopethe. La kali, edon pen ilitum bang throksi nerkep sita do nangji, osomar aphai chan onai ma chan nangne? Osomar aphai pi-ong nang ma? J I Kathar sir pihai nang ma? So-arlo so pangtang nang ma? Bikram Hanse sir, Vothatlangso LAC president pangtang nang ma? Dhoneswar Rongphar general secretary pangtang nang ma? Karbi Anglong East West Dima Hasao hemprek longle tik itum sang nangne ma? Kardom. Choro parpiklo, ne retired pen satu pansini, ilitum asi pen, bicara kusina bantu. Dak khengkhang ta, wedding ring seng nangpo den ke? Seng nangpo. Seng nangpo. Seng nangpo. Puthot, damthu lo. Ilitum kachinghon Singkiar pen kevang akehai Khorsing Timung alangliphan si apor pulo, alangli ke Central Organizing Secretary, alangliphan si, alangli pen le ilitum non jingsen jingsen alam nangkita mana. Thi hek pen. Hello. Pini dak Amser along APHLC mass joining amei kepado along mei chari paman protehai, lapen itum kachinghon nai sar J I Kathar alangli IAS retired, lapen General Secretary akehai Sarkri Rongphar, lapen itum Central Committee kemrapet songjapo songjapi do-an, lapen LAC Vothatlangso kemrapet members do-an, lapen dak Chinthong along CC along klemrapet songjapi songjapi do-an aphan kechengsi neli APHLC kardom pajir-iklo, kardom. Jail kedo damlo ke. Di, dak pensi jail kedo aphan isenglo. Di, stay chevang ne ponpe dalo di. Lasi a-jail kedo dam ahut abang ke bang phokep ra kethom do. Di, final ya, final kali lang masuk ke. Final ke bang phrok vet. Di, kadokave ujang lo he. Bang phokep ra kethom lo. Lasi kopi apotsi itum jail kedam nang ma ke lake ilitum autonomous state kachesong apot. Tame Karbi Anglong CEM, EM atum ta autonomous state hanghe hele, nangkopi autonomous state kehang nangpo pu labangso ajoine lo itum aphan nang-arrest ke. Bang CEM, EM, MP, MLA atum ke ma autonomous state alam ningjedunde. Nangtum opposition a-party atum ke pulo autonomous state alam keningje nangpo pu labangso nangkelangdun-e apotsi itum aphan nangke-arrest lagi. Ajat apot ta kali lagi. Labangso itum ning chiti dam nangji. Lapen isi langdam sinang. Pini nanglitum Chinthong arat pini APHLC lo nanglitum ke komat aphan aning nangkechethe, komat nangkeja leader si nanglitum ladak nangtum pini nangli chirung komat aphan si nangtum aning kechethelo. Neli pini nangtum aphan arjupo. Komat nangkejalo nangtum aphan pini labangso amuluk nangdun pini dak. Ha? Lasi neli pini dak APHLC along kevang ta neli komat neliphan nangkehang kali. Neli J I Kathar sir thekser. Inut commissioner keman abang, inut DC keman abang, inut IAS officer keman abang, inut principal secretary keman abang pusi neli alangphan neli APHLC neli. Pini labangso APHLC along neli kevang. Neli pini alangli aphan kevang kali. Neli hem do nangji aphan kevang kali neli. Pini neli sar along pen neli gyan longdun. Knowledge longdunlo. Neli people lo. Police aphan neli pini pherere dak. DC aphan pherere. SP aphan pherere pulo tangte komat ajoine lo. Itum asar J I Kathar nangkethan apot. People pulo tangte J I Kathar sar along agun do. Di. Di. Assamese atum pulo agun do. Alangli along ta itum lam acho acho kelongji alam do. Laso kachini sini ta nangdun to. Neli J I Kathar along pen kili tangka long nangji aphan neli kedun kali. Halaso agun nangji neliphan majok ta non nanghe konelo. Neliphan J I Kathar ta neli pura lo nangkhavelo. Lasi nangtum ta pini kevang. Nangtum aron alam chinilo pulo tangte, nangtum ta police aphan ta phererelo. Doctor, engineer aphan nangtum lam chedan haipo. Nangtum aron alam chinilo pulo tangte, lason thakthak sini ta pini alangli along chelangdunlo. Neli laso ingtung asar aphan neli tengne un-e ma. Neli tengne un-elo. Halaso ta Semson Sing Ingti ta. Alangli Semson Sing Ingti along ta laso kachelangdunde, kamathadunde apotsi itum Karbi Anglong pini ningkan throksi kep ta kepapi nanglo. Labangso alam nangtum ning TV hotu. Neli kedamtang songja atum nangtheklonglo, penang atum neliphan nangpu. Nangli kethang ta thekthe, nangliphan nang reject lo, amuk lo pu, social media along neliphan nangpulo. Dei. Ningkan throksi kep lam kethek atum, acho acho lam kaningje atum si nangkacharilo di. Kali ma bukha. People autonomous state pachun thekthedet kente. People hemprek van thekthedet kente. Halabangso alam si itum ning TV nang lagi. Pini itum asar, Karbi Anglong arat aphan, Sixth Schedule alam nangkethan, pini Karbi Anglong arat hur chodurlo kente. Di, North East along kame hur chodurlo Sixth Schedule alam pen. Assembly along arnisi heta mai dolo labangso Sixth Schedule alam pen. Rabha Hasong atum Sixth Schedule kechehang alam si bang thanlo. Sixth Schedule bi-ong pusi itum aphan nangpu pu di. Pi apot Rabha Hasong atum Sixth Schedule kehang ante. Urmi Song Song pi apot Sixth Schedule kechehang ante. Di, ladak aso pi apot Sixth Schedule kehang ante. Bi-ong apotlo mante lake. Laso along komatlo nangkethan ke, itum asar J I Kathar. Pini dak akesar dolo nangtum ha ASDC Congress, ha Sotro Sing akai upas nangtum dak Chinthong ra dolo ta Sixth Schedule alam nangkethan abang do besato. Ha? Komat nangthan ke, itum asar J I Kathar. Pi apot nangthan ke, alangli inut IAS retired, Commissioner, Principal Secretary, DC keman abangphu. India angbong pen kethenei avoreng avarsai ke IAS officer henlo. Ante alangli atum si kedam nangnelo mante. Neli lam thek rat neli long pila nangtum nangchiki bo sato. Nangtum neli long nangchiki kali sar long hero tum ke nangtum. Voter list konane polling station alam tokta sar si tokji. Dei, itum nangthan nangji tok thek le map tangke. Komatlo hai ro nangthan ke te. Itum asar. Dei, polling station hadak pen van nangji. Inut tame van long, pu itum aron nangthanlo. Pini alangli ahok alam nangthan, aron alam nangthan. Alam nangthan arju selet hu tahai. Dei, alam abangke bor hak tahai. Karju do ni gamai dastan alam abangke acho alam. Acho puke halai dan acho kali. Acho ke la halai halai itum acho. Itum acho aphan kerai ke. Lasi non kevangji apor hita. Itum arja dun tu itum kesong dun nangji. Mo arnisi itum asar keklem dam ahut, kangtang kring ahut, itum jongsi ha parliament along setoi dun thakthek pulo tangte itum pini kesong ra tale ave. Dei ma? Ha? Parliament along jongsi itum MP setoi dun thekthek, ton dun thekthek, pahai dun thekthek pulo tangte itum kesong ra tale ave itum. Kethek sera abangphu aphan jongsi itum setoi dun thekthek pulo tangte. Ningkan 70 kepaphi kali ako ningkan 70 ako itum paphi silang. Pulo tangte Karbi akhei dolang mate bosa. Lasi labang ethene. Lapen isi kejutsi alam neli pu kangni abangke la dhormo amen alam pen. Pamisi Jonojati Dhormo Suraksha Manch pu labangso asong, hamphang asong pen ha Khanapara along. Longri 12 habe atum aphan pontoi. Karbi atum aphan pontoilo. Pilo, Karbi amen cherai nangji. Virjalo pu chelangtoi pu di. Hadak mei along than pon ke. Virjalo. 1961 aningkan pensi bang rakha ponlo. Non 2023 ke ko-an lo dok Karbi atum. Hindu nangpinchong ko-an lo kele. Lakh pho sosi nangpinchong lo Karbi atum aphan Hindu. Dei. Lake Census of India alongsi labangso alam ketok lo. Neli kepu alam kalilo lake pini dak lo ta do neli la nanglelo. Census of India along ke Karbi atum aphan Hindu convert lo. Karbi atum ke amena amen avelo pusi bang convert lo. Non ke convert di ke komat aphan lo. Punang kok po itum asar ta do pini dak. Christian atum aphansi labangso 20%. Lake isi sose Christian adhormo a-Karbi atum aphan non Hindu keponji aphansi non kabor-i. Ipol ron ke pilo, Christian atum ke ST ketok longle pusi kapathe. Tame hala, lake isi sose Christian atum aphan non ST ketok longbomlang. Athe Hindu lo kichunlo pulo tangte nangli akhei pen bangsi nangli kachelar lo. Nangliphan ke mo arnisi Census of India ateng ke nangliphan ke schedule caste si nangliphan nangpinchong pulo. Non labangso alam abang nangkephere meme alam. Lasi chere dun nangji non. BJP ke lake, BJP RSS Bongo Sena ke Karbi akhei aphan kepaver a-party. Lale nangtum nung chibi noi. Lasi kadokave aphan ta neli choro aphi nangtum Congress pen kevang, BJP pen kevang, asongja po songja pi atum aphan ta tangka pathethe ra. La APHLC ahok alam kethan, aron alam kethan along tangka lang nangne itum non. Tangka kelangji apor kalilo. Mo het tovar ta van theklonglo. Tovar alongsi meeting atum aphan tangka keron. Neli kimi ta si thekdun long ma. Hala Bongrung arong along. Tovar along matso. Itum la arong nangnelo. Itum tangka le kethe kali, itum ekhei, edet longri si kethelang, la-an chini lam, hansi pajut toklo kardom. Thang pajutlo, itum kachinghon Khorsing Timung akhai pen sitame, ilitum aphan mesen mesen alam nangphan mangthai apot. Puthot nangpupu dana, itum kachinghon LA along Rural Secretary akhai Samson Teron ahin pen le, ilitum kemesen mesen alam arjupon lonang. Alangphan si apor pilo. Thihek pen minute kethom angbong. To pini ladak jasemet Chinthong havar, mate pini APHLC aphan ning kethe, mate APHLC helo, Karbi lapen Inglong akhai atum amoi arbung lo pu nanglitum ning kethe pen kevang, lapen ladak pini labangso amei along jasemet labangso ning kethe amei along kecharipon meiphu akehai lapen Central Committee a President akehai Sir J I Kathar, retired IAS officer, lapen Central Committee along arpu kedo atum aphan an neli amen teram rejatpo. Kali pulo tangte la amen kateram ansi minute pho bak enjatpo. Lasi kadokave kethe keding atum aphan an tame itip ning aklong pen Chinthong arat abaha apharman lapen Central Committee, LA Committee abaha apharman itip esi neli kachesong kardom pajirlo, kardom. Khasi atum ada ho. Khasi atum nangchetongdun do pu nang nang pen. Ave bodi. Okay. Kalang dei. To, kero pilo, ilitum question si arjupon nanglitum aphan. Lasi non neli Facebook dambom niti, Facebook along ketheklong. Penang an atum ketok, la pok la na leader atum ketok lason helo, chingrumre te un-e pu hedi. Nanglitum kroi ma laso alam? Chingrumre te un-e pu he. Sungkrung di, pini alamthe do la. Sungkrung laso alam lasi labang chini pemeni. Chingrum ke nangchingrumrumpo seta akam abang ke BJP aphan si klempo lapen mo election ahut ke BJP aphan si hor pidunpo pote allegation chingrum ke. Kali ma kalang? Lason kachingrum ke nangne. Lasi ahokpet nangli APHLC pulo tangte, APHLC aphan si arjap thip nangji. Lapen APHLC achoi si chingtoi nangji. Nangli athak ke APHLC pulo, alo alo nangning nangthin, de nangpe ari nangphotar lok ke BJP pulo tangte lake ning sodung alam lo, lapen nelitum ahin pen ke lake boycott pusi neli nangtum athengno pangdak tekang lo lake. Central Committee chot kali, rong arat atum ta chaksedet nangji pu abang si neli pudam. Athema 1951, 1951 pen penang an, ningkan suri ko-an lo penang ho, suri ingkoi ra kethom kepleng lo bodi. Ilitum kethek kere ko leader kachekrong atum kesalak lok. Ilitum kedukdet arat avi kachongsi pen loksi thepai amang si non itum aphan nangketoi. Lasi nangli APHLC bom ne, APHLC chekrong thip nangji, lapen rat alo ta cheklang hai nangji. La arlo arlo pen ko akarbar abang ke cheklang ple non ke. Kali ma kalang ni. Lasi mo pen chingrumre te un-e pu he. Lake ihi aning anam abang ke APHLC, ihi anam abang ke BJP. Lasi lason abang ke chokche. Lapen la un-e pu ke di ho, neli kipu tekang ke aphu lake, mane hala, chikung men kena la aphutar lok kedo ke, aphutar lok ave bodi. Bang Karbi sar atum alam theke, chikung ke aphu along ta ahi kedo pu, atar lok kali. Lasi lason abidi langno abangke itum songjang bong dokok mene, ba itum public atum ta dokok tahai di. Labangke itum chepakeng pon nangji, lapen lason abangke itum chokchelo nonke. Ining angthin iphotar lok imek ino ekeng angton si betel si nangpo lake. Lalo kali. Hemprek long un-e pu kaningje atum ta do. Ente neli ako la ta question nangpu pulu bang bang bang. Longle ma ma itum hemprek? Longji ma longle nangthan ta? Longji di. Konat ning ethe si hemprek longji pu itum, nanglitum ning ethe lo. Konat pelo? Kalang lo dei. Karbi Anglong arat jong hele punon hemprek itum long un-e pule puta nening kethe kedo hemprek longvekji. Lapu hangdon theklong bu. The Constitution of India dei. Ladak ketok angdengpi 244 A along ketok do Autonomous State Karbi Anglong NC Hills aphan pivek nangji pu. Ante ini ibi athai dolang ma itum? Dolang ma? Lahenlo nening kethe dam ke. Lasi lahai mo pen nangpalutap a-leader atum aphan ke nanglitum si counter pidun nangpo, nanglitum thekmo chotchot atum, nanglitum constitution chenam ra em si porhi tha. Kali pulo tangte mobile aplang athe do bodi. Dak lang internet along, Google along damo. Lasi itum lujun nai. Dei, lasi ning kethe pen dosi, non la Sixth Schedule. Sixth Schedule ilitum inglong aso aphan ke Sixth Schedule pensi itum aphan nangrai det. Ante penang atum pu, Sixth Schedule ke bi-ong chodorde pu, mayat Timung asangho pen ta paklanglo. Anta hedi, abinong et ke la kaningje atum ingchap pamit pen kaningje kali la, chodorde pu he. Mohet jong Timung asangho ta thanlo kedi. Kashmir atum non Sixth Schedule si chehanglo. Arunachal Pradesh atum bang state along-etlo. Assembly along ako Sixth Schedule si nangpuji pusi, Assembly along MLA atum, minister atum bang resolution en mati papass. Kopi apotsi Sixth Schedule nangji pulo. Alamthe abang ke lahenlo, state kelonglo, setame inglong aso aphan rai nangji jo alam abang ke. Labangso kerai-iji arisim ajakong ke laso Sixth Schedule henlo. La le nanglitum chibino. State jongjong itum long tahai. Seta nanglitum aphan, lake Karbi atum aphanlo, lake Khasi atum aphanlo, lake Garo atum aphanlo, lake Rengma atum aphanlo, lake Kuki atum aphanlo di. Laso a-protection mate labangso kerai komji arisim mate ajakong ave te dak ke kebe ke atum aphansi varsai thorong pu. Lasi hemprek nangji, seta hemprek alongsi la Sixth Schedule abang ke itum ke bipon biang pu la Karbi akhei virve tik, rure tik labangso pirthe along ke, labangso arisim pensi itum akhei inglong aso akhei ke cherai komvetpo. Chinilo kadi non ke, Sixth Schedule henlo itum inglong akhei aphan kerai kiara ajakong. Piding odetpo, lapen ison alam ne thanpo pijut kokpo, athe apor dolo kedi. Ipo nangphothul apti ho. Question si nang-arjuli pote. Pini abang ke neli si nang-arjupo, mo kaprek ko nanglitum nang-arjunon. Karbi Anglong longle mate square kilometer nanglitum chinilo kedi. 10,000 ko-an lo, 434 square kilometer bodi. 10,434 square kilometer angbong pen neli isi isi nangporhi pidetpo. Marat mareng aphan keraipi, di, Government of Assam, India atum, itum alongle joi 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 pen nangkanghu, ko-an aphai lo nene ra nangpaklangdetpo. Wildlife Sanctuary di 10,434 square kilometer pen dak ko-an ma itum alongle nangkanghu government atum. Aron re pen nangkerai atum lakha pon nang dei. Wildlife Sanctuary di, Wildlife Sanctuary ladak ketok ke lahenlo, East Karbi Anglong Wildlife Sanctuary di. 221.81 square kilometer alongle area ke Maharaj api ansi rai dali. Number 2 damthupo, Garampani Wildlife Sanctuary, Karbi Anglong, 06.5 square kilometer lata ako Maharaj aphansi rai pithulo. Lapen Nambor Wildlife Sanctuary, Karbi Anglong, 37 square kilometer lata Jontu api aphansi rai pithulo. Lapen Marat Longri Wildlife Sanctuary, 451 square kilometer. Lapen ako dordelang, lahai Assam sorkar atum, India sorkar atum dordelang, amek plengklelang apot, amek nangchepathedunsi proposed wildlife sanctuary, ako wildlife sanctuary bithu nanglang pusi ladak ka-propose pon do, lake North Karbi Anglong Wildlife Sanctuary, 96 square kilometer ke. Lasi kadokave pangrumpetpo 10,434 square kilometer angbong pen, kadokave longle aphai mo pen plus 8 lo, 10,434 minus, ako hina ke plus po, 811.91 square kilometer minus jate 9,622.9 square kilometer ke ilitum Karbi Anglong alongle. Ape nang ke 1,000 ateng lo, Marat api aphan kipi. Pulo tangte Karbi, ilitum asomar aphan, mona lo hem kim pipo ke. Mathatha. Joijoi pensi nangkanghu dei. Joijoi pensi nangkanghu la. Lapen, la-anchot ta kalilang, longri ke, dei, MoS alongsi tokon thulo, song atum, song pho atum, ako longri kep ta keche aphan ako kithula. Pulo tangte Karbi Anglong chet ko-an lo non kachethak ko, dei. Alongle masi itum ave chet mo ke. Phere meme kali ma kalang. 1,000 thakthak ke Marat api aphansi pithulo. Lasi non ilitum keklem nangji abang lahelo. Lahai kachesongji aphan ke ilitum public jongjong pen ke itum un-e. Kali ma kalang. Un-e kali. Elected atum nangji ke MP, MLA, EM, CEM atumsi Government of Assam, Assam sorkar pen, India sorkar pen, government pen chedan nangji apotlo. Klem hekhe latum ke jordun thuronglo, bonthok si pithuronglo yo. Lasi APHLC aphan nangpahai non, non ilitum kevangji 2024 moneng lo MP election ke, la ilitum akehai Sar J I Kathar aphan angton pen, dei, akiluk pen ilitum MP, vote chok pen ilitum MP pahai tunang, lapen lahai ilitum government atum joijoi pen longle nangkanghu apot an ilitum chithidun lap nang. Ready lo ma? Ne, neli piding oi detpo, setame non pini ladak Chinthong ahavar ke neli mei nangkedun long thong thom bak si dolang, lasi ning arongpiklo, kecheng ako ke Chinthong helo APHLC kangduk nailo pu, non ke pini nanglitum amahang nangthek tholong ma ning thekduk longlo neli ta. Chinthong nangtangpo, lapen ladak vote athai ta ilitum lakha dam pame pulo tangte khei thom vet keti dak ho. Karbi, Khasi, Nepali bodi. Inglong aso atum ale peng do vet lote APHLC aphan ma lo ma parem un la. Kali ma kalang? Lasi hala komatne nangkethan ta ho, komatne nangkehoi, laso akarbar abang kali. Itum Central Committee itum a President Sar J I Kathar dolo, laso ateng pensi ilitum kadokave ta klempon et nangpo grassroots level anta. Cholo kadi. Neli piding oi detpo, lapu-an thansi neli lam thengton koklo. Kardom. Tharo parpiklo, ilitum kachingan Samson Teron atum aphan sitame, alangli ilitum aphan kemesen kemesen alam nangthan pon tharo. Ilitum asi ilitum retired president. Puthot, puthot, dangkilna, ilitum kachingan Central Committee along kongchunbang mate GS Sarpi Rongphar akai ahin pen lo, ilitum kemesen kemesen alam arju pon thulo. Maiphu aphan neli akeru pilo, puthot neliphan lam kaningje aphan apor nangpithupon. Man kedo APHLC president itum asar J I Kathar pen chenglo, pini Central Committee asongjapo songjapi pen chenglo, Vothatlangso LAC along asongjapo songjapi president secretary pen chenglo, lapen ladak Chinthong constituency APHLC asongjapo songjapi pen chenglo, dak pini nanglitum a-PS booth committee lapen ladak rong asar pen chenglo, dak paipo purun atum, riso ejang kadokave, kipi kithi, aklimang pha do-an aphan sitame, pini APHLC pen kachesong kardom nangphan pajirlo, kardom. Apor ta avelo, pajir pho de kangtinglo. Lasi non minute ingkoi nanglo, itum asar kethan nangji si itum karju nangji. Apotsi neli apor enlo. Neli nangkelidun ta derlo. Gari heno dak pen apot. Amatsi der ta derjutlo, lasi sonthom alam ningje lasi neli pajutkokpo. Sonthom alam ningje lasi. Lasi kachethan nangji alam ke do. Pini ke awareness program. Awareness pulo tangte itum kachethan kachimum nangji dolang. Lasi constitution alam jongsi chethanji pulo tangte lake itum narlu suni le chethan nangji pule. Aron alam itum chethanji pulote. Lasi neli sonthom alam than lasi pajutkokpo. Eson alam alam abang ke lahelo. Itum bo pen dai itum chethanbomlo Sixth Schedule aputhak. Di, Sixth Schedule alam chethanlo. Sixth Schedule alam chethan along, ilitum isi pen isi, isi pen isi ingchap damlote do ladak. Longle aron, beha bepar keklem nangji, lapen ke akaprek kaprek aron asonsi dak itum mane ketok do seta. Eson aron itum ning chiki nangji ke lahelo, Karbi Anglong ke, manang itum dak Chinthong a-constituency ke lake Sixth Schedule a-constitution mate a-constituency alongsi do lake. Sixth Schedule ahavar arlosi do lake. Lake general area kali. Apotsi Karbi Anglong mate dak Chinthong ahavar ke lake Sixth Schedule ahavar binong apotsi ilitum ining kachibi nangji abang ke lahelo. Sixth Schedule ahavar arlo ke kebi keche aso atum aphan, angtan pen kevang akeche aso atum aphan ilitum longle jor longle. Lapen ke mo non pisi amei jordetri. Lake tokonalo pulo tangte dak Sixth Schedule to the Constitution of India, Sixth Schedule angning kethom, 1A pu alongsi ketok, dak transfer of land, transfer of land. Longle ilitum transfer pulo tangte kaprek aphan pi aphansi transfer pulo mati di. Komane amonit jongsi dak non sakuri nangklembomlo, kaprek adim toipi pute transfer pulo bo. Nangli longle jongsi kaprek along damji pute transfer pulo. Lasi ladak 3(1)(A) along ketok lahelo, transfer of land pulo, nanglitum langdamlo pulo tangte, kebe keche atum aphan ilitum longle jor longle. Sixth Schedule to the Constitution of India, angdengpi kethom, 1A pu alongsi ketok ladak. Lake ladak jor longle pusi dak tok dak. Kohilote ding uji dak. Lalo. Lasi longle kejorji,